The new MLA office of 24 Ramchandraghat Assembly Constituency was inaugurated on Monday at Baijalbari. TTAADC EM Suhel Debbarma has inaugurated the new MLA office. The MLA of 24 Ramchandraghat Assembly Constituency Ranjit Debbarma, Chairman of Khowai Zonal Bishu Debbarma and other officials were present on the occasion. The new MLA office of the 24 Ramchandraghat Assembly Constituency was inaugurated first time ever in the history of Tripura at Baijalbari. The Tipra Motha chairman Maharaja Pradyut Kishore Manikya Debbarma was supposed to inaugurate the newly established MLA office at Baijalbari. However, because of the busy schedule and other important meeting, Maharaja could not be able to attend the ceremony at Baijalbari, which is why the new MLA office was inaugurated by the TTAADC EM Suhel Debbarma. The MLA of 24 Ramchandraghat Assembly Constituency, Ranjit Debbarma, Chairman of Khowai Zonal Bishu Debbarma, and other officials were present on the occasion. Ni 24 Ramchandraghat Assembly Constituency o kaisa MLA office, mo prai sorkari office, chwng oro khulokha. Oro kunu rajnoitik alap wnglak, oro kunu rajnoitik no twiwi kok sajaglak. O office o, o Ramchandraghat ni jotto borok oro phai kok sai mannai, bini je tamo jwngjal tong, tamo problem tong, tamo somosya tong, oro phai sapainai. Ebong je kunu somosya no twi oro kok sapai khe kai, aro MLA khwnanai, MLA borokni abono somadhan rinani bagwi. Agi MLA no kwbangma bazaro ma achugo, dogano thangwi ma naitugo, buini nokhungo thangwi ma naitugo. Tabukni simi o MLA office o achuknai permanently, ang saptao 7 din ni bisingo 5 din oro tongnani bagwi chai tongnai. Office o jodi emergency kunu jodi kwrwi hinkha kai, ang oro no phainai, norok ano mannai. Nongni MLA ni certificate, character certificate, income certificate, ba onyono je kunu certificate oro rwnai. Kisu kisu borok jara dorkhasto rok swi maya, borokni bagwi bo oro swi rinani bebosta khaijaknai. Oro ang computer, printer rok jotono setup khaibainai, norok ta wanadi. Eke oro no hoite no chini lukurokni je kunu somosya no ang khwnanai. Eke kai oro no hoite chwng loge loge no tamo khlaiman, chwng oro no draft khaiya koi chwng office rogo pathok nangnai. Ang kha khlaio, Tripura hasteo puila omono tini MLA office kholokjakha. Chwng khwnao Delhi o Kejriwal ni party rok Delhi o protekta MLA ni office khologwi no bubagra chwngno jotto MLA no no dagikha, jan jan ni thai o constituency elaka o kaisa kaisa khaiwi MLA office kholoknani bagwi. Chini Ramchandraghat no puila Tripura ni laibuma o tini no puila Ramchandraghat o kaisa MLA chwng office. Kai chwng belai khe khatung khaja khai miya o sikango bubagra bai koklam sawi no tini ni bubagra ni oro thangkha. Kintu chini durbhagyo kaisa emergency bubagra ni high level ni bai bo chief minister bai meeting achukna nang thangkha. Manipur ni cherai rok aro danga nangwi tongo. Jatigoto danga nanglaiwi onek borok thwikha, norok nije bo paper o nukha. Ekai nok rok soklaikha, gari wngkha, kwbangma borok kwmajak tabuk bo maiyakho. Ekai abo interlocutor rok phailiya, aboni bagwi emergency meeting Maharaj bai chini chief minister ni ebong bo khana Tripura haste yakarwi mano Delhi o home minister bai bini meeting tongo, aboni bagwi bo phaimaliya, bo nakar sankha, bo oro phaimaliya. Next o chini o je office o bo salsa phai achuk phainai, lukurokni kok khwnanai, chwng aphuru bo date schedule saklaino chwng kok khainai. Hambai chini EM saheb kisu sanai. Puilano chini koktwma thumnai Ghat constituency ni joto lukurokni bagwi kaham koktwma. Chwng agi rogo chwng omo hai rok chwng jora maya kho, phiya ba tabuk chwng chini bubagra ni naikol phang bai chini honorable MLA ni netritwe chwng chini amchaio kaisa chwng MLA office mankha. Je office ni bisingtwi chini amchai joto lukurok aro kunu bo specific party ni kunu member amtwi ya, mane open to all, jotoni bagwi no. Chini amchai joto lukurokni bagwi chini kaisa office khulukjakha, o jaga o norok chini apode bipode nong je problem je wng tongma rok nok share khainani bagwi je nang o chini malai mannai. Aboni bagwi chwng belai kheno o semon bo chini MLA no belai kheno hambai ma rio, tang khe chini lukurokni bagwi belai kheno nangkukmani jora swnamani bagwi. Tang khe chwng omono chwng bwskang jorao chini MLA bai chwng khoroknwi khlaiwi chini norokni chwng guardian hisabe, chini amchaini je jonoprotinidhi hisabe, chini amchai chwng bahai khe bwskango chwng upgrade khlaiman, chini lukurokni bagwi chwng je borokni je expectation tongma rokno chwng bahai khe fulfill khlaiman, abono chwng try khlainai. Aboni bagwi chwng norokni khoroksa khoroksa belai kheno chubachu nango, norokni support nango, tei okra chakra rokni belai kheno hamari nango, chwng bwskang jora norokni bagwi chwng kwrak khlai samung khlai chini amchaino chwng develop khlainani bagwi. Aboni bagwi chwng bubagrani bagwi belai khe suri thai, tamo khe bubagra sak hamya twi phano chini bagwi aswk choba khlai tongo, o choba kwplai wngna hwnkhe chini bubagra sak kaham tongna nangnai. Aboni bagwi norok jani jani joto manimung mwtaino chini bubagrani bagwi bo suridi, joto MLA ni bagwi suridi, joto MDC ni bagwi suridi, joto leaders ni bagwi suridi, jate chini amchaini joto lukurokni bagwi suridi, jate chwng kaham kwrwng khlaiwi chwng salsa pal khe chwng sal nugwi mannai. Hambai. Reported by Animesh from Khowai, Chini Khorang.